Matut nna, hkum tsup kyu hpyi ai hpe woi awn ya na matu, tsawra hkungga ai sara kaba Reverend Hpau Yam Dat Awng hpe saw shaga ga ai. Dai hpang e, nawku hpung a sen hkum hte rai timung, Karai Kasang hpe matut nna shakawn sa wa na re. Anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Singkabu, dai ni anhte 25 ning mung hpring ai chyeju dum shani mung rai re hte maren, grai ahkyak ai shani aten adaw langai mi re hte maren, anhte hpung masha ni yawng mung, kalang mi bai n-gun shaja let, dakring let, shawng de, anhte a asak hkrun lam ni sa wa na re majaw, anhte myit masin ni hpe lajang ga. 25 ning hpring sai re majaw, Satan mung 25 ning hta grau ai sa wa na re. Dai majaw, anhte ngang ngang kang kang shawng lam de sa wa na matu gaw, makam masham ngang kang ai hte kyu hpyi ai lam hta shakut shaja nna sa wa ram re ngu hpe tsun dan mayu hku re. Dai majaw, anhte yawng hkra rawt ga. Dai ni na nhtoi hta anhte yawng hkra rawt nna, Karai Kasang hpe anhte a myit masin mahkra ap nawng let kyu hpyi ai lam rai na re. Anhte kyu hpyi ga. Asak Madu, chyeju Madu Karai Kasang, anhte Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga le ga. Wa Karai Kasang e, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Singkabu a shaning 25 ning hpring ai, shang ga na dai ni chyeju dum poi hpe e galaw ai ahkying aten ladaw langai mi rai nga ai. Wa e, shaning 25 ning tup nang Madu Karai Kasang, bausin makawp maga, lanu lahku ai lam, nang Wa chyeju san san sha rai nga law. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte yawng gaw ningra gawng kya chye ni rai ga ai. Anhte ningra gawng kya chye ai lam ni hpe e chye ya nga ai. Dai Madu Yesu Hkristu gaw wudang ntsa hta anhte a matu hkaw kau ya ai asai, jaw ya ai chyeju gawp e, n hkup n tsup ai anhte ni hpe jahkum tsutsup ya ai majaw, nang Wa chyeju hpe shakawn ai law. 25 ning tup, nang Madu Karai Kasang gaw, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Singkabu hpe woi wa ai zawn, du na aten ahkying hta mung, ndai hpung hpe nang woi wa na re ngu hpe anhte kam ga ai. Dai ni gaw anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Singkabu a hpung up sara nnan mung anhte lu sai sha n-ga, hpungtau marai masum hpe mung anhte dang ya lu sai, nang Madu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni, buga hpung a hkying hte maren, hpung up mung lu, hpungtau mung lu, hpung masha ni mung gu rai nna, grai hkrak ai buga hpung langai mi a hkum tsup ai, hkun ai, nang Madu Karai Kasang galaw ya sai majaw, chyeju shakawn ai hku re. Wa Karai Kasang e, shawng lam de anhte sat sa wa na hta, mu lu ai hta kataw chye hta, n mu lu ai hta kataw chye ai agung alau ni law law, anhte shawng lam de nga na re. Ndai lam ni hpe dang manga lu na matu gaw, nang Madu Karai Kasang hpe tengman ai makam masham hte kamsham ai hta n-ga, kamsham ai hte akyu hpyi ai lam, shakut shaja ai hte sa yang chyu sha, nang Madu Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrun lam ni tai lu na re, ngu na, dai ni, anhte yawng gaw nang Wa lata hta, anhte yawng a asak hkrun lam nang Wa lata hta ap nawng da ai law. Chyoi pra ai Wenyi gaw anhte hpe karum pahtau tai na matu, Madu Yesu Hkristu, Karai Kasang hpe hpyi nna dat dat ya ai, dai Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang gaw anhte hte rau rai nga ai hte maren, dai ni shaning 25 ning hpring ai, ndai Singkapu buga hpung, hpung masha, hpung up sara, hpungtau, hpung masha ni yawng a ntsa, nang Madu Karai Kasang, Chyoi pra ai Wenyi lam woi ya hte, Chyoi pra ai Wenyi a n-gun atsam lu la nna, shawng lam de nang Madu Karai Kasang a kabu gara shiga, hkaw tsun lu ai, hkaw dan lu ai, ndai Singkapu mung hta e nang Wa nhtoi htoi lu ai buga hpung tai wa lu ga, nang Madu Karai Kasang shaman chyeju jaw ya rit. Hpung up sara hte hpung sara ma ni, hpungtau, hpung salang ni, yawng a ntsa mung, nang Madu Karai Kasang a Chyoi pra ai Wenyi hpung shingkang lu la let, shawng de sa lu ni tai lu ga. Hpung masha ni yawng mung, makam masham lahkrip ra ra rai nna, nang Madu Karai Kasang a ga hpe madat let, ndai buga hpung hta nang Madu Karai Kasang a nhtoi htoi lu ai ni sha n-ga, dai ni sut ringgan chying ai chyeju, sut ntsa ngai ai chyeju, nang Madu Karai Kasang jaw ya rit. Hka hku maga ga yang mung awng, hka nang maga ga yang mung awng ai chyeju, nang Madu Karai Kasang jaw ya rit. Kashu kasha shalat shaprat ai chyeju, gat kung ja ai zawn ja, gat shang pra ai zawn mayat maya ai chyeju, nang Madu Karai Kasang jaw ya rit. Lata kaman e n lalam, lagaw kaman e n lahkam ai sha, lata lalam shagu mung, ja punghkraw ai gra, lagaw lahkam shagu mung, gumhpraw punghkraw ai ra re chyeju, nang Madu Karai Kasang, dai ni ndai buga hpung a ntsa shaman chyeju jaw ya rit. Nang Madu Karai Kasang a nhtoi ni tai lu ga, nang Wa shaman ya rit. Wa Karai Kasang e, nang Wa lata hta anhte ap nawng da ai, dai ni nang Wa mungga hpe hkaw tsun na rai nga ai, shadang sha kaba ntsa e, nang Madu Karai Kasang a Chyoi pra ai Wenyi, yu dung yu hkrat ai, shi a n-gup n-gau shinglat shinglau hpe e hkang nang ya let, Karai Kasang ra ai hku na mungga htawn lu ga, hkam la na anhte yawng a myit masin hta mung, nang Madu Karai Kasang lajang da ya rit, ngu na, anhte yawng hpe ngwi ai hka kau de woi sa wa ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta akyu ara hpyi ga ai, tengman kangka ai asak Madu, chyeju Madu, Karai Kasang anhte Wa e. Amen.